La résistance. Statue de Falguière. Ô Paris, un sculpteur qui pense, à ton grand cœur que rien ne tue, à figurer ta résistance dans une héroïque statue. Frêle et vaillante, âme gauloise, dans son amour puisant sa force, d'un geste superbe, elle croise ses bras frémissant sur son torse. Son pied nu, qui sur une pierre se crispe avec idolâtrie, semble s'agrafer à la terre, adorable de la patrie. Comme pour dégager ses joues à l'harmonieuse courbure, fiévreusement elle secoue en arrière sa chevelure et montre à l'adversaire horrible qui médite encore quelques ruses sa tête, pour lui plus terrible à voir que celle de Méduse. Telle en sa blancheur est éclose cette bellicule charite que, dans sa merveilleuse prose, Gautier, notre maître, a décrite. Vivante dans la phrase ailée, c'est là que la race future, pour laquelle il a ciselé, la trouvera, splendide et pure. Car plus fragile que le givre, cette ode à nos jeunes armées était destinée à ne vivre que dans nos mémoires charmées. En effet, dans sa foi profonde, pour une majesté si rare, l'artiste qui l'a mis au monde avait dédaigné le Carrare. Même pour une telle image, le Paros, dont la terre est vaine, parce que tout lui rend hommage, n'eût pas eu d'assez blanches veines. Cette tragique déesse, svelte et forte comme un jeune arbre, muse, il fallait une caresse, plus pure que celle du marbre. Et c'est pourquoi, tel qu'un poète, méditant sa divine stance, quand Falguière eut mis dans sa tête de figurer la résistance, il choisit la neige, subtile, candide, étincelante, franche, la chaste neige en fleurs, qu'Échille nomme la neige à l'aile blanche. La neige, près de qui l'écume de la mer qui vogue indécise, et le lys son gris, et la plume du cygne éclatant paraît grise. Il se souvint, l'âme éblouie, que rien, pas même un lys céleste, n'égale en splendeur inouïe l'ardente vertu qui nous reste. Et prenant la neige lactée pour la pétrir sous la rafale, ô résistance, il t'a sculpté en cette matière idéale.